Lemqadra n Yillu. Ḥader ɣef tikli-k mi ara truḥeḍ s axxam n Yillu. Asmeḥses axir n usfel i ttaken imehbal, axaṭer siwa ccer i ssnen ad xedmen. Ur ttḥiri ara ad teldiḍ imi-k, ur ttɣawal ara ad d-tessufɣeḍ ayen yellan deg wul-ik zdat n Yillu. Illu atan deg igenwan, kečč di lqaɛa, ɣef wayagi ur ttkettir ara deg wawal. Tirga ttekkent-d si lketra n ineẓman, amehbul ittwaɛqal si lketra n wawal. Mi ara tweɛdeḍ i Yillu, ɣiwel xdem-it, axaṭer yiwen ur iḥemmel imehbal. Xdem ayen akken i tweɛdeḍ. Xir ur weɛɛed ara, wala ad tweɛdeḍ lameɛna ur txeddmeḍ ara. Ur ttɛemmid ara i yimi-k ad issedneb lǧetta-k, ur qqar ara zdat n wemceggeɛ mačči s ttɛemda. Acuɣer ara yezɛef Yillu ɣef lehdur-ik, ara yessexṣar ayen ixeddem ufus-ik? Di lketra n tirga, am di lketra n wawal, yettili-d wayen ur nesɛi lmeɛna. Ɣef wayagi, agad Illu. Mi ara twaliḍ di tmurt igellil yettwaḥqar, lḥeqq akked lqanun ttwakerhen, ur wehhem ara. Ameqqran yettɛassa ameqqran, llan nnig-sen wid i ten-ittɛassan. Lɣella n tmurt i medden merra, ula d agellid ad yestenfeɛ si lexlawi.